Ne slikan. Ne si kurva, ještě znači, pojď spolkaj, jo, a zvoně nepotkaj, sám ne. A to se mi kurva se opokaj. Strašný, postáš, ty půjdu nám jako to, že vodu. Já, ty sejk jsme opravdu čeho rádi, čeho nám práčeš. Ne, ne, ale já, ty tak sejk. Halo. Hej, samo. A máš kakšne bracket, se sprašuje na streamu? Máš kaj objavljeno? Ja, nekje so, sam. A? Ti povem za 5 minut. Ja, ne, miš napisal tudi kje, meni vse, ne. Bom napisal. Ej, te čekaj, se domov pokerate. Kaj zdoš tu na stream? Oh, no. Here you go. Malo. Opopec nem. Ajdemo špilat, ne? Ja idem. Ali baš posnijem. Hvala.